हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फिर से मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोग को स्वागत है। तो आप लोग इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। इधर में देखिए इंस्टाग्राम का आईडी का नंबर है। तो आज फिर से नया रिएक्ट देने जा रहे हैं और इस वीडियो का टाइटल है हानोमा ऑफिशियल कॉकब्रॉक म्यूजिक वीडियो सॉन्ग 2021 और इसमें ऐड हुआ गुबिन एंड दानंतिरियंग और इस चैनल का नाम है टी डी डोला चोंग प्रैंग। तो हम डिस्क्रिप्शन में ओरिजिनल लिंक वीडियो दे देंगे, तो आप लोग उधर में जाके देख सकते हैं और उधर में जाके लाइक करो और शेयर करो और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो ये टिपरा का गाना है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 लेट्स स्टार्ट। डोला चोंग प्रैंग। Mayakin ngo an Ro'y penjanay Ay nasamong Ay siradi Mayakin ngo an Ro'y penjanay Ay nasamong Ay siradi Pagsa pisindi o kudusa Kabuk sa ima Kuchiba sema Nini goy no Badaro baoye Mapa nang ile Bazar ko kunang ngaya nini kroina bazar ho baoye mapa nang ile bazar ko kunang ngaya. Nice. Ta thangdi nung nung yake ale to mai naya nung yake ale to mai naya oh hanauma oh hanauma oh hanauma oh hanauma mayakin no ang ro'y penjanay ay ni samoni ay siradi tak sabi sindi oh kudusa Kabuk sa ima kuchiba sema Nungo ke hano ale hamyo mo po Nungo ke hano ale kaso mo po Nungo ke hano ale hamyo mo po Nungo ke hano ale kaso mo po Này thâu mô xe Trung ye tung phô trung maya Mai học khui cha tung phô cha maya Jala kari phi mai mo se kom piyale Jala kari phi mai mo se kom piyale Maya kin ngo ang ro'y penjanay Ay ni samoni ay singadi Tak sa pisindi o kudusa Kabuk sa ima kuchiba sema Kabuk sa ima kuchiba sema Oh hanauma oh hanauma oh hanauma oh hanauma तो
guys u video no norok bahang jaka jodi si chajaka angke like khari di tei share khari di ingke o video ke belai no naithok ingke dance bas no naithok sang bas kheno khnathok ingke location ingke Shillong ni location hunai masong ang ingke norok jodi si ani channel ka ta nai tong angke ani channel na bo subscribe khari di like khari di tei share bo khari di ingke tini ni reaction no asung no haina hai katal reaction tui fai fiunai haina hai apro norok bai kereng lai fiunai ingke jotono hambai tei khulumka tei thank you so much bye bye tata.